Зэкъошыныгъэм, зэкъотыныгъэм, лӏыгъэм инэпэеплъ Кавказ шыудз, нэмыкӏэу зэреджэхэрэр дзэ ӏэл. Апэрэ дунэе заом игъом пыим псэемыблэжьэу пэуцужьыгъ, хэгъэгум игъунапкъэхэр къыухъумагъ. Шыу купыр зызэхащагъэр мыгъэ илъэсишъэрэ пшӏырэ хъугъэ. Ащ хэтыгъэ шыухэм яшӏэжь агъэлъэпӏэнэу ыкӏи ежьхэм язэкъошыныгъэ агъэпытэнэу къуаджэу Улапэ мы тхьамафэм Кавказ шъолъырхэм къарыкӏыгъэ шыухэр щызэӏукӏагъэх. Ныбжьыкӏэхэр мэгушӏох, чылэдэсхэр мэгушӏох, кӏо шыр дахэба, шъуашэба зыфэпӏотын фэдэу мэшэлахьэу къэкӏуагъэх, нэмыкӏ къэралыгъохэми къарыкӏхэри къэкӏуагъэх, тичылэ цӏыкӏу агъэӏэтыгъ, агъэлъапӏэ. Адыгеем, Къэбэртэе-Бэлъкъарым, Къэрэщэе-Щэрджэсым, Пшызэ шъолъыр, Щэщэным, Дагъыстан, Ингушетием къарыкӏыгъэ шыу тӏокӏитӏу Улапэ къыщызэфэсыгъэх. Хэгъэгум ищытхъу зыгъэӏущт зэкъошыныгъ зыфиӏорэ ӏофтхьабзэм хэлэжьэнхэу ахэр къызэӏукӏагъэх. Мы проектыр дзэ ӏэлыр илъэсишъэрэ пшӏырэ зэрэхъурэм фэгъэхьыгъэу агъэцакӏэ, Адыгэ Республикэм и Шыу Хасэ кӏэщакӏо фэхъугъ. Мы ӏуэху етхьэжьар щӏэтщӏыр дяпэ итауэ, ди адэжьхэм лӏыгъэ, шыщхьэмыгъазэм тету, къин ялъагъуу лӏыгъэ зэрахьар тщымыгъупщэжыным щхьа, щӏалэщӏэхэм фыдей зыкъызогъазэри, нобэ мис Выставкэ тщӏыну къэтша мы мемориалым дей, мы жылэм дэкӏауэ щэрэ тӏурэ зэгъусэу дэкӏри а зауэм хэта япэрей зауэшхуэ жыхуаӏэми зыщывмыгъэгъупщэ. Кавказ шыудзэм фэгъэхьыгъэ тарихъ тхыгъэхэр зыхэт къэгъэлъэгъонкӏэ Шыу Хасэм ипроект джыри мазэ ыпэу ыублагъ. Аугъоигъэ сурэтхэр улапэхэми афащи, ныбжьыкӏэхэм апае шӏэжьым идесэ зэхащагъ. Мы къуаджэр зэкъошыныгъэр зыгъэпытэщт зекӏори щаублэнэу къыхахыгъ. Зэкъошыныгъэм изекӏо аукъодыеу Улапэ къыщырагъэжьагъэп. Мы къуаджэм икӏхи илъэсишъэрэ пшӏырэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ шыу нэбгыришъэрэ тӏурэ дзэ ӏэлым кӏогъагъэх. Ахэм яшӏэжь агъэлъапӏэу къоджэ гупчэм саугъэт афырагъэуцуагъ. Дзэ ӏэлыр загъэпсыгъэр илъэсишъэ зэхъум, ащыгъум Адыгеим и Лӏышъхьэщтыгъэу Улапэ щыщ Тхьакӏущынэ Аслъан игукъэкӏыкӏэ мы саугъэтыр агъэуцугъагъ. Шыудзэм илӏыхъужъыныгъэ хьатырэу рахырэр, зыпсэ зытыгъэхэм яшӏэжь зэрагъэлъапӏэрэр улапэхэм къагъэлъэгъуагъ. Тщыгъупшэхэрэп, ацӏэхэри тхыгъэу тхылъым дэтхэу тиӏэх, урокхэр сабыйхэм ярагъэхьых, библиотекэм къащэхэшъ къафэтэӏуатэ, къафаӏуатэ, тщыгъупшэхэрэп, тарэгушхо а тинахьыжъэу дэсыгъэхэу дэкӏыгъэхэм, ябынхэри къыдэнагъэу джыри дэсых, джы къыщынэсыгъэм щегъэжьагъэу цӏыфхэри рэгущыӏэх, кӏо къаӏотэжьы, зэфаӏотэжьы, нахьыкӏэу къакӏохэрэм тауж къикӏырэу къакӏохэрэми къафаӏуатэ, афэтэӏуатэ, арышъ, кӏо пщыгъупшэнэу щытэп афэдэ ӏофхэр. Дзэ ӏэлым хэтыгъэ адыгэ шыу купыр зыгъэӏорышӏэщтыгъэр Улапэ щыщ Хъаныкъо зэшхэр ары. Непэ Адыгеим ит нэмыкӏ къуаджэхэм ялӏыкӏохэри ахэмэ зыгуащэгъагъэх. Фэдз щыщ Тэрчыкъо Султӏан итэтэжъхэр ахэмэ ащыщых. Мары тарихъ тхыгъэхэм ацӏэхэр къахигъотагъэу къегъэлъагъох. Тэрчыкъо Зэчэриерэ Цыурэ зэуапӏэм зэрэӏутыгъэхэр унагъом ыухъумэгъэ къэбар. Четырнадцатый годым шыкӏэ дэкӏхэщ абымкӏэри, Армавир эшелоным итӏысхьэхэри Питер яшауэ щыта. Къызэриӏуэтэжымкӏэ, Дикий дивизием дахэту адыгэ полкым Хъаникъуэр я командиру Карпатский горам дыщыӏа, ну, бгым хадзахэр. Илъэситӏкӏэ зауэхэри Питер кърашэжьэжауэ вагонкӏэ Питер намышэсу дыкъагъэувыӏэри жиӏа, Кавказцэхэр фыкӏуэж, дэ мыкӏэ зэрызэу зэхэтхужынэ жари, дыкъаутӏыпщыжауэ щыта жиӏа. Ара зэрыхъуауэ. О къэплъэгъужьыгъа? Сэ 11 лет си ныбжьу дунейм ехыжа. Дэгъуэ дыдэу соцӏыхуж дадэжьыр, дэгъуэ дыдэу соцӏыхуж. Настоящэу адыгэлӏт. Кавказ шыудзэм зэкӏэмкӏи дзэ купих хэтыгъ. Къэзгъэпсыгъэ лъэпкъхэм ялъытыгъэу ахэмэ цӏэхэр яӏагъэх, адыгэ, къэбэртай, щэщэн, ингуш, къэндзал, дагъыстан купкӏэ яджэщтыгъэх. Дзэ пэпчъ шыу шъиплӏ хэтыгъ. Пачъыхьэу Николай Ятӏуанэрэм дзэ ӏэлым изэхэщэн фэгъэхьыгъэ унашъор къыздегъэкӏым, апэу зэхащэгъагъэр къэбэртэе шыудзэр ары. Мис мы Дикая дивизие жыхуиӏэм къызэрагъэпэщауэ щытам, япэ дыдэ къыздежьар Къэбэрдейращ. Мокӏэ телеграммэ кърагъэхьри зауэм щӏидзащ жари. Ауэдэу. Тхыгъэхэр Къэбэрдейм къуажэхэм щызэбграгъэхщ абыжми Къэбэрдеишхуэмрэ Къэбэрдей Цӏыкӏумрэ. Ауэдэу кърагъэжьауэ щытащ, ипэ дыдэ Къэбэрдей шууей жари къежьащ, итӏанэ мыдрей Ингушми, Шэшэнми, Дагъыстэнми иужькӏэ хыхьэжауращ, ауэ къызэрежьа дыдэр Къэбэрдей шууейхэр, дикие дивизие къыздежьар аращ. Ар мо императорым деж щашам щыгъуэ къеплъри, жи, я фащэкӏи, яшкӏи, я зыхуэпэкӏэкӏи, я щытыкӏэкӏи игу ирихьати, нэхъыбэ къэфщӏ, жери къэлъэӏуауэ жаӏэжыр. Улапэ къыщызэӏукӏэгъэ шыухэр къоджэ гупчэм сатырэу къырыкӏуагъэх, къоджэдэсхэр ахэмэ апэгъокӏыгъэх, Красногвардейскэ районым ипащэу Гъубжьэкъо Тимур, Улапэ инахьыжъхэм я Совет итхьаматэу Акӏэжъ Валерий, къоджэ ефэндэу Гостэкъо Аслъан шӏуфэс гущыӏэхэр къаӏуагъэх. Улапэрэ Хьакурынэхьаблэрэ яорэдыӏо къэшъокӏо купхэм мэфэкӏ программэ къагъэхьазырыгъ, гъогу техьащт шыухэм ар шӏухьафтынэу къафагъэлъэгъуагъ. Абдзахэр къумбылмэ щахасэ гущэба. Урысхэри къалэмэ щэджэгу гущэба. Шыухэм мэфитӏо Улапэ щагъэкӏуагъ. Улапэ, Мыекъуапэ зекӏор къызэпачыным пае шыхэри къыздащагъэх. Нахьыбэр зытесхэр адыгэшых, ахэр алъакъо тырагъэзекӏухьэхэу къуаджэм иурамхэр къызэпакӏуахьыщтыгъэх, къызщыуцугъэхэ гъэхъунэр къоджэдэс ныбжьыкӏэхэм якӏуапӏэу, шыухэм яфэӏо-фашӏэхэр адагъэцакӏэу, нахьыжъхэм ягъэсэпэтхыдэхэм ядэӏухэу уахътэр хьакӏэхэмрэ бысымхэмрэ зэдагъэкӏуагъ. Километрэ тӏокӏищрэ тфырэ къыреубытэ зэкъошыныгъэм изекӏо. Ащ ыпэкӏи гъогуонэ кӏыхьэхэр къызэпызычыгъэ шыухэмкӏэ зекӏор къинэп. Зы щысэ къэтхьын, Щэщэным къикӏыгъэ Исупэ Ислъам ишэу Ашкар тесэу шышъхьэӏум итӏокӏырэ зырэм мыгъэ ӏошъхьэмафэ дэкӏоягъ. Очень мало количество людей туда поднялись, и очень интересно было. Давно думал и пару раз пытался. Пытался как? Физически я готов, конь готов был, с этим проблем не было. Просто гида не мог я найти. Поэтому, так как всю жизнь занимаюсь лошадьми, и вот со своим любимым конем, он у меня дома, вот с ним хотел в эту историю. Из-за этого такое решение было, что я поеду. Уже у меня эта мечта, как уже мечтал 6 лет. Ну, в прошлом месяце, 21 августа, это, альхамдулилля, благодаря Всевышнему получилось это все. Шъолъыр зэфэшъхьафхэм ащэпсэухэми, ӏоф зэрагъэшӏи, Адыгеим мы шыухэр къызэрэкӏуагъэхэм къегъэлъагъо зыч-зыпчэгъоу зэрэзэхэтхэр. Шыу зекӏом къэзэкъхэри хэлэжьагъэх. Ахэм ятэтэжъхэри дзэ ӏэлым хэтхэу къушъхьэчӏэсхэм ягъусэхэу пыим пэуцужьыгъагъэх. Къушъхьэчӏэсхэмрэ къэзэкъхэмрэ язэкъошыныгъэ имафэу ӏоныгъэм итфым хагъэунэфыкӏырэм тефэу джырэ шыу купхэм Улапэ, Мыекъуапэ зыфиӏорэ гъогууанэр къызэпачыгъ. Сыд фэда гъогур? Гъогур къинкӏэягъ, шъыпкъэу пӏонэу зыхъукӏэ, гъэгуми тытетэу тыкъакӏоу хъугъэ, уцми тыхэтэу тыкъакӏоу хъугъэ. Кӏо, зэкӏэ дэгъоу хъугъэ, Алахьым зэриӏоным фэдэу зэкӏэми тыкъэсыгъ, зэкӏэми яшхэр мэшэлахьэу зэтетых. Ди зэкъуэшыныгъэр нэхъ быдэ хъуащи, ди зэкъуэшыныгъэр нэхъ кӏыхь хъуащи, къуэшу нэхъыбэж къэтцӏыхуащи, нобэ дригуфӏэу сэ къыслъысу Алыхьым жиӏэу щытмэ, мыбы куэд къэнаӏым зэзмыгъэцӏыхууи, дызэмыцӏыхууи, дызэӏэпымыкӏыуи телефонкӏи ара дыкъыщӏекӏуэлӏари, дызэрыубыдыну, дыдей едгъэблэгъэну, къедгъэблэгъэну, дыкъызэрагъэблэгъэну, дызэкӏэлъыкӏуэну. Алыхьыр арэзы къыпхухъу Мырзэуэ зипкъ къикӏахэм, Адыгейм и нэхъыщхьэм. Алыхьым гъащӏэ кърит. Цӏыхубэ цӏыху дэгъуэ зэхиша, дэгъуэу дызэхигъэхьахэ республикэ бжыгъэм къикӏа псоми зэрацӏыхущи. Минкӏэ бэрэчэт бесын, дэгъуэу дыкъэгъуэгурыкӏуа, иджы Мейкъуапэ дыхьэну ара зэрыщытыр. Апэрэ ыкӏи ятӏонэрэ дунэе заохэм ахэкӏодагъэхэм яшӏэжь саугъэтэу Мыекъуапэ дэтым шыу тӏокӏитӏур къынэси, зыпсэ хэгъэгум фэзытыгъэхэм афэшъыгъуагъэх. Лӏыгъэм инэпэеплъэу зэкъошыныгъэ зекӏор къызэпачыгъ. Адыгеим и Шыу Хасэ ипроект къыдыхэлъытагъэу джыри ӏофтхьабзэхэр мыгъэ зэхащэщтых. Зыкӏыныгъэмрэ зэгурыӏоныгъэмрэ я Мафэ ипэгъокӏэу лъэпкъ зэфэшъхьафхэм яджэгукӏэхэр къызщагъэлъэгъощт фестивалымкӏэ. Хэгъэгум ищытхъу фагъэшъошэгъэ ӏофтхьабзэр зэфашӏыжьыщт.